Anybody who nuh like it, come turn it off, no bloodclaat inna dis. And dat mi seh. Anybody who nuh bloodclaat like it, come turn it off. Yuh can only talk inna dis bloodclaat. And none a unu can run up inna mi. And dat mi seh, a mi one and bloodclaat all a unu, unu cyaan run up inna mi a bloodclaat. Else unu cyaan lef up a dis. Be yourself. And mi nah ask, unu can only talk. Only bloodclaat talk. 'Cause some a unu nuh live now, unu front inna bloodclaat. A always unu see batty man weh nuh live no bloodclaat weh a da catch a unu parents yard. Every bloodclaat month, mi man send mi bloodclaat rent inna mi account. And mi bloodclaat rent pay. Mi nah fi live inna mi bloodclaat mother house, although she dead and dat dust got no bloodclaat. Yuh can only talk, and yuh cyaan face mi no bloodclaat, just yuh face against dis man fi no bloodclaat wid Nazi. And mi one and bloodclaat unu inna dis. And anything mi can manage, unu must pass Half Way Tree weh di rest a di army deh. Oh. Yuh nuh worry bout di gully, 'cause dem nah affect unu. And mi nah fi talk gully, dat's weh a bad bloodclaat man mi come. From March Pen Road, no bloodclaat. Alright, let dem know yuh business. Let dem know yuh business. Alright, darling. Now mi feel like mi did waan answer. Mi never haffi answer dem. A level 6 mi go, a KC mi go. Level 6 mi have and 7K. Mi never haffi answer dem. 'Cause dem illiterate and dunce. Dem good now dem hungry. Muggy man, yuh go entertain mi, 'cause mi di line long. Yuh know what I mean? Big boy in here. Never entertain mi, mi love. Entertain mi. Entertain mi. All him coulda from bloodclaat mi. That man a nobody, only mi ask him coulda eat. 'Cause Aisha seh batty wash no bloodclaat. I wanna see it then. He not even drive. And di latest bloodclaat Benz mi man drive. Every bloodclaat month he come back from bloodclaat Royal Caribbean. Oh.